Mityang tabireba khudimukpu ahanbada Sene Explain Manipurgi Maikai-dagi tarab noksari. Matam kuina video thagaludruba matungda Sene Explain Manipur na ngasisu mayamgidamak yamna nungaraba movie ama pudana laksari. Movie asigi maming Avatar Fire and Ash natraga Avatar 3. Movie asi 2025 ta puthokiba fansing na khwadagi pamnakiba science fiction, action, fantasy da based over international movie amani. Movie asigi director Prithvi asida phawraba James Cameron na oiri. Aduga movie asida saktam langliba singdi. Movie asigi main protagonist oiriba Jack Sully natraga Torok Makto gi saktam da Sam Worthington. Aduga Jack Sully gi loinabi Neturi gi saktam da Zoe Saldana. Makhoi ani gi machasing Netium gi saktam da Jamie, Lawak gi saktam da Britain, Ayok pi masanopi Kiri gi saktam da Sigourney Weaver. Aduga movie asigi main villain Colonel Quares gi saktam da Stephen Lang. Mark masanopa Spider gi saktam da Jack Champion. Aduga atopa villain amagi saktam langliba Barang gi saktam da Una Chaplin. Mark asi maming leiraba mayamrasu yamna pamnakiba Charlie Chaplin gi masunupin. Movie asina phanglewa rating singdi IMDb da 10 gi manungda 7.3, Rotten Tomatoes da 66% gi pass oi. Phare mayam hauji wari asliba haujaragi. Aina wari asliba matamda soikiba amasung chithawa yawrabasu mayamda ngakpiyu haiba wafam thamjari. Aduga mayamda khanganjaba amaga Avatar Part 3 asi jingbidringaida Part 2 hana amuktang jengthokpiraga Part 3 asi jingbiyu haiba wafamsu thamjari. Masigi maramdi Avatar 3 asi Part 2 gi hek mathang chatharakpa movie amani. Aduga channel asibu ahanba thengnabiba oirabadi support tawbibu hoina like amasung subscribe tawsanbiramu haizari. Channel asina su mayamgidamak anau-anauba tholokpa kuidriba science fiction, mystery, thriller, horror, romance da based over international amsung national movie kaya amagi explanation soidar bujaraki. Movie asigi ahanba sinda aikoina uribasi Lawak amasung Netium na ikran hariba chawraba sa si paidura leibagi saktam amani. Netium asidi mamangi Part 2 da sikhrabani. Adubu haujik makhoi anina leiminariba sangsar asidi nabi kanglupki miyoi singna sikhraba matungda satki haiduna thajanaba thawagi sangsar adudani. Mafam asida Netium na manang nupaga pundana yamna nungaina Pandoragi phajaraba mafam asida ikran paiduna sanaminari. Makhoi ani na ngaihak pairaba matungda mafam amada makhoi ani gi ikran adu khamle. Matam asida Lawak na mayamada iyamba ai haujikti aikhoigi sangsar aduda hallage hairi. Netium na wahang ama hangi hairi. Wahang adudi aisi matau karamna sikhibagi. Lawak na nang nongmai maru amana panbadagi sikhibani hairi. Matang sida mayam na muke hena gyan tanaba Avatar Part 2 gi wadi khara khanganjaramgi. Mamang Avatar Part 2 gi aroiba fight sinda Netium amasung Lawak na Spider bu kan masangba matamda makhoigi jeknaba oiriba Avatar singa nongmai kablakpadagi Netium da panduna mahak sikre. Madugi matungda RDA gi chawraba jahas asisu ising manungna lupthakhrabani. Lawak na hairi aina maram oiduna Spider bu kan masang lubaduna iyamba nangna sikhibani. Ipan haiba order ngaktaba mi ama haibado ai oiri. Netium na adubudi nangdi mi na haiba jaganda ba haibase nangi hainabi oirabani hairi. Aduga Spider bu kan ba haibasidi aikhoigi ithoni nangi naran amata leite hairi. Jack Sully nadi Netium sikhibasi Lawak na maram oiduna sihalibani haiduna matam khudimakta khanduna leiribani. Maram asina Lawak na iyambana hauzik hariba wafam adu ipada haibiyu hairi. Asumna Lawak na mayamba bu setna konduna numsi hairamlaga mahaki sangsarda amuk makeup thorole. Mahana makeup thoralaba matungda hairi ama oigera aina maram oiduna iyambana sikhibani. Hariba wafam asi aigi punsina adum ningsinglaga leigani. Hauzik mafam asida Metkiana kanglupki senglaba laifam oiriba upanbi asi uba phangi. Spider na atopa miyoi singna upanbi adugi matengna makhoigi leikidraba mari mata singa pau phaunariba adu yengduna leirambi. Aduga mafam asida chawraba electromagnetic ki energy sabun amusu uba phangi. Masigi manakta changsilurabadi jotki oiba polam singdi loina segaiduna mang takhangadoribani. Kiri su thawai yama nungaituna phamduna leirambi. Matam asida Spider laktuna Kiri gi kuru adu yenglambi. Kuru haibadi Pandora hairiba planet asida lairiba jiba singda yauba ahenba haksangi part amani. Hairiba kuru sing asi jiba amaga samjinaduna makhoigi marakta pau phaunaba yahangadoribani. Spider na Kiri gi kuru adu yengduna hairi aisu asigumba kuru asi yarumlabadi nungagadobani. Kiri na aidi kuru asi yarubasu karisu kanade masigi maramdi makhoigi asengbu upanbi asida kuru asi hek samlaba matamda mahak ising manungda gyan tadana sap tingduna lei. Spider na nangi mawong adu aigi oinadi marks asi hek lathokpa matamda sor hanba ngamdabana maram oidna sap tinglaga leibaduga sap manai hairi.
mayamna karigamba matang khanganjaramge Pandora hariba planet asida oxygen gi changdagi atopa hu selaba gas sina chang yama yawba hel marmasina miyoba sina sor honba ngamde spider so miyoba ama oibana mahaki marks ase hek lokthokbaga sor honba ngamdabana maram oiduna sigadawriba haujik sin ase sense tarakpa matamda aikoina Jack Sully nupi neteri uba phangi masanapa ahan netiam laikhidabana maram oiduna mahak thawa yama nungaitana laison isai saktun laijaram lawaki khonjen aikod hairi Nabi hariba kanglup asigi oinadi kanagumba ama laikhidaba matamda mahak puningsingba oina graha laiba matamda laison isai saktuna awaba nungaitaba phongdoknai asumna haibaga sin asi amuk change tawduna aikoina Jack Sully uba phangi Avatar 2 gi aroiba sarukta samudra manungda lupthakhraba charuba RDA gi jahas adudagi mahana khusu khulai nongmoina singba kaya khongoli lawangna hairi masina aigi ipa gi mawongni aigi ipa si wasu kya ngangandi aduga matam khudimak thabuk adum chillaga lai asumna Jack Sully na nongmai kaya khongalaba matungda mahaki jahas manungda hapchilli matamasida lawaksu Syria ga loinana ilu hariba ising manungda laiba sa si tongduna mapana tawriba khusu khulai thibagi thabuk asida mateng pangsilam Makhoi anina sum jahas manung asida lakpada mahaki mamagi ten adu tektuna laiba thengnarami ten adubu puduna mahakna mapagi manakta laklam ten adu purakpa ubada Jack Sully na aina nongmaina singba khomjilo hairaga nangna oirodaba kanarodaba polam sing oina khomjinduna lairi adugumba polam sing aduda matam manghalaga laiganu aduga ten adu nangi ima dasu uhanganu haijana sairammi lawaksu mapana sairakpa aduda Syria gi mamangda ikairami asumna Jack Sully na khomjil lakhiba nongmai khuchukulai sing adu mekiana kanglupna leiriba samudra mapan aduda puraktuna lautharami kanglup asigi sahik oiribi haibidi kanglup asigi ningthaugi loinabi oiribi Ronan nadi Jack na khuchukulai puduna laklipa si pamlamdi tanja asida spider na nongmai ama matau karamna pankhatkani matau karamna kapkani haiduna miyoi singda taklammi mahangna hairi masigi nongmai asina phatraba atiya mathaktagi lakpa miyoi singba loina hatokpu yagani Jack na su mekiana kanglup ki ningthau oiriba tonuwari da nongmai ama pirami adubo mahakna lawo haiba yadre masigi maramdi nabi kanglup ki oina nongmai paiduna lan choknadi makhoi gi oinadi mapa mapu singna sinnaramba thang ta paiduna lan chokna gadoriban Ronan na hairi madugi khulai sing adu paiba yadi madu behek pariba khudimak makhoi gi thamoi da hu chelhalli aikhoi gi di lairembi ewa lairi mahakna aikhoi bu mateng loina pangbigani hairi Jack su wa haifam khangdana tuminna leirami matamasida netiri su lagli Masanupa sikhibagi mathau mangam pangthokpa phawba loitrabani aduna Ronana Jackta khuchukulai sing adu khomjinduna laigedobagi saruk mahaki imung manunga pullaga laison isai tawduna layu nangi nupina sunang budarka tarebani hairam masidagi Jack na haidi aigi sanupa netiam mafam asida phumkhrabani maramasina haujikti mafam asisu aigi yum ama haibida oirabani aduna mafam asibu aina ngak senge hairabadi ta paiduna nongmai paiba miyo singi mamangda jagoi saduna laiba yaroi hairam Tonowarina atiya mathaktagi lakpa miyoi singna tonglakpa demon ship haibadi jahas atu aikoina ising manungda lupchin khrabani maramasina haujikti makhoina aikhoibu kirabani hairi Jack na madude aikoina laiba khara phabagini aduga haujikti miyoi bisingna atopa jahas kaya amaga loinana laklagani aikhoigi oina laiba khara phahuba hairagana RPG gumlaba khara phanghuba asini haiduna bo madu yenghala Tonowarina aikoina darka taribadi khusukhulai sing adu natti nangna mamangda tawkhiba adugumna toruk kauba chawraba tamthiba ikrana du tongduna lan chuknaba aduni hairi masidagi Jack na sor sangna honthaduna tapna karigumba madugi tamthirba sa adu aina hek tonglaba matamda aisu sa olagi aduga ahenbe i kaya ama hena pamlagi maramasina aina mukhana toruk makto oiroi haiduna lepkhre haidi Tonuwari na haidi nangdi matam khudimakta toruk hariba kana matna tongba ngamnadraba sa adubu tongba ngamba toruk maktoni hairi asumna hairamlaga Tonuwari su mahaki masa singa loinana satkri haujik samudra manungda lupthakhraba RDA gi chawraba jahas aduda Dr. Gravin kawa scientist ama sattuna mafam aduda makhoigi miyoi singbu amasung nabi kangluk ki miyoi singbu thirami mahakpu RDA company gi miyoi singna online video gi khuthangda yenglibani mafam asida movie asigi main villain oriba Colonel Malquaris ki avatar su lerami Dr. Gravin na mafam asida nabi singdi amata laiba udi supna gi akhoigi miyoi singdani leiramlibasi hairi Avatar Part 2 dasu ukhraba tulkun hariba sauraba ising manungda laiba nga manba jiba dubu phaduna laloliba scores by hariba captain bi asisu mafam asida ui mahaki makhut nama si payakan kauba tulkun amana mamangi part thadat khrabani maramasina khut ama hablam mahakna Dr. Gravin da mahakna miyoi sing thiriba du khara yamna paksana thiyu haram mafam asida makhoigi jahas aduna lupchin khriba mafam adugi hologram map amasu kapthoklam Quadrits na Jack Sully mafam aduwaida sodan leiramgani mahak jama lapma salamna hairi aduga mafam aduda piklaba khungak masa kaya ama lei subnagi jahas amatang piyu aina Jack Sully bu sodana phaba ngamgani hairi masidagi general armor na aina nangonda mahak pu phana ba haiduna jahas nama mamangda pikhre adubu haujikti jahas adu samudra makhada ona lupthakre haiduna nganglam
Scores Binasu Hairi, Zasa du Luptakiba Matamda Aigi, Mioka Yamasu Sikraban. Colonial Quares and Southern Hairi, Aibo, Pitribi Dagi, Miles Trillion Kunturuglabna, Mapamasida Suplagi, Zek Saliwapana Bagidamang Lakiban. I name is Sanadu Mai Park trip, Hawasukan Hello Haram Nagasat Kri. Hawzik Lowak Amstum Syria Pundan Leminarami, Matamasita Lowang Haidi, Ikogi Matam Amada Pai Pusingna, Zegnabaga Lanteng Naba Matamda. Dena Sipadan Lanteng Nay, Masi Ikogi Tauna Amani, Adu, Dena Si Hawzik Tikli Haduna, Tawai Nuatan about them. Lowaki Nuaitavasi Uba the Syriana, Den Adu Mahana Simzin Bigi Hairi, Adubo, Lowana Yaramdi, Masigi Madamdi, Mahana Hairi, I never heck Tiang Bakudima Utki Mapailoin Maoi. Hawzik Neteri, Si Masanapa Netium Nashelamba Piron Pritzing Adu Yingduna Yamanungatan lady. Zik Chu Tenzai Amada Bom Ama Hapsin Laram. Tenzai Adu Neteri the Bishinduna Haidi, Nangdi Tiana Sit Hadolo Haba Yadabani Maramasina, I Nangi Tenzai Asi, Bom Hapsin Bidavani Haduna, Tenzai Adu Piram. Neterina Tenzai Adu Lausilami Aduga, Ngaihak Zenglaba Matunda among Langtoraklam. Mashidagi Zekna, Neteri so Ronalna Palm the Bagum, Mio Besina Sin Naramba Kusukulizing as it seen of a palm the Hypesikangli. Tenzai Adu Mahan Lausilaga Haidi, I disipai Amani, Sifai Amanamato Karamna, Nongway Lan Marakta Tang Pidon and Lans on Gaduriban. Aduga, Lysontin Sonto Duna Amukari Kana Gaduribano, Mahana Suna Haibagi Maramdi, Neterina Ayuk Kudungi, Lysontin Sonto Duna Laibagi. I ditian Sujade, Zeknabasingi Matata Lans on the Sujade, Aduga Hek Hiraga, I call you Larambi or Ewana Kumating Pang begin at Hiba. Pareadu or Bati, I call you Sanopas Sigado Bakasita Narab Matam Aduda Ewa Dukara like Herbagi, Mahana Kumating Pang Bivra Haidi. Masidagi Netiri so Tumina Dadran Labang Amlaktabadagi, Zek Bukana Kaudana Hairi, I Mapam Asida Karisuto Bangamdana Lotran Laban. Aigi Praja Singmusu Aina Kan Mangamdi, Aigi Yum or Umang Adubusukan Mangamdi, Aduga, Aigi Ipagi Tian as if how Aina Kam Mangamdraban. Subnagi Aina Tobangamba Ama Hirabadi, I call Mayamgi Lairambi or Ewagi Mapamda, Tazaba Matamba Sikaktani, Ponamang Asi Mahaki, Karigumba Kusin Taurang Ama Oramgani Hairi. Masidagi Zekna, Nangi Kari Amata Light the Haduna Kanganu, Nangi Imum Mapam Asida Aduga, I Sunangin and Naka Liangdan Lay, I Nangu Matam Kudimaktanum Si Hyduna, Netidi would have biram. Hawzik Lowak, Spider Kiri, Syria Makoi Kara, Sing Munung the Laiba, Tulkun Haribasaur was Iwasi Tongdana, Yamna Harana Sanara. Spider Amasing Lowakna, Payakan Kauba Tulkun Asigi Masada Yanduna, Ising Munung the Makoi Nisusatli. Lowakna Payakangi Masasa Netuna, so Karatarami. Madu Uba the spiders so Amatoning Man Kituna, Tauraba Matamda, Payakan and the Lamba Pangoramdi. Madu Uba the Mahapu Lowakna, could adu the Jan Biram. Asumna, Makoi Mayamna Ngai Hak Sanaraba Matung the Potarami. Tulkun Haribazi was it Nabi Signas High Langos Totana Warisanavangam. Mayam the Karigum Amatan Kangaramgi, Tulkun Singi, Lan Amata Yaw the Bahaba Neom Amalay, Hariba Neom Si Payakana de Yaningamdi, Maramasina, Payakana Lusingduna Mamang the Mioba Kangluka, Mahaki Pokmin Sakmin Narpa Tulkun Singa Lan Amasunaki. Lan adu the Tulkul Loin Maksiki, Sumnagi Mahakti Horami, Maramasina, Atopa Tulkun Gizati Singna Payakanbu, Mokogi Maraktagitan Toklam. Spider na Haidi, Asuyam na Pagraba Payakanbu, Makoi Mayamatan Tolibasi Angak Paman. Kiri Nasu, Ekoi Mayambu Payakan na Kanbiri Aduga, Mahapatan Tolibasi Angak Papawi Haidi. Matang Asida Syrian Haidi, Nakoi Mayamna, Payakan gi Matang the Hariba Pamadu Sumi, Adubo, Tulkun Singi Neo Matung Inadi. Mamangi Lanpam Aduda Sikriba Tulkun Sing Adu Payakana Maram Uduna, Sielibani Haduna Kaliban. Aduga, Makogi Lanjau to Bahaiba Neom Adusu, Payakan na Ngakuna Sati, Maramasina, Mahak Matam Supagi Oina, Tulkun Mayamgi Maratakitan Tolibani Haidi. Lowak na Payakan gi Kalaga, Nungatabo Ulami, Aduga, Mamangi part of Makoi Mayambu can be Bagi the Mak Payakan with Hagalam, Payakan and Nganguna, Ekoi di Isinau Gumani Aduna, Mateng Pang, Ibani Hide. Lowak na, Nangdi Matam Kudimakta Aigi, Silena Oin and Logani Haduna, signed Toduna Hirami, Maki Wahi do Targa Payakan so Harauzaram. Asumna, Sinasi Nongalam Dagi Matam Amada Ubapang, Zeg Sali, Maki Angang Singalunina, Tumbu. Matamasita Spider gi Exopeki battery asi Lorak Padagi, Makon Kana Komba Horlam. Mayamda Karigum Mamatan Kanganjaram. Pandora Hariba planet Asida Laiba, who silaba gassing Asi Exopec Hariba Maska, Batteriga Punba device Asigi Matengna, Nusing a civil filter Toduna. Oxygen Kakta Mak Pangangadariban, Hariba Max Asi Batterina Ran Togi, Adabo Labak Tiribadi, Battery Asidi Sumnagi Pumtara Kakta Maxal. Matamasida spiders so sore Honda Gamlak Tabadagi, Cup Sing Bahorali. Exopec Honglapagi Mukuna Siki, Natarak Padagi, Mahana Zek Pahoduklam. Zekna Yamna Pakatuna, Spider Manakta Parapara Sensilak Lami, Aduga, Atopa Exopec Ama like Hibadu Tirami. Matamasida Lawak so Hagulakuna Tibi Yaram. Makoina Mapamasida Yamna Pakatuna, Koti Tirami Adu Panglam. Makoi Mayamna Max Tidron Lady Basi Netirina Su Urami.
mahakti thiba yauduna tumin leptuna jengduna leiri mahanadi spider asi quaris ki masa oibana phatraba miyoba amagumna khanduna sauningli somdani spider asi sigito bakhasit ngairi lawangna sum thirakpada atoppa full charge tawraba exopack adu phangli madubu mahana mapara pisilam jekna spider da exopack adu hapsin biri masidagi spider su sigito bakhasit ngaibadagi kanmangam horam hauzik kiri spider lawak punduna leiri kiri ni spider da magpu haujikta thokhreba thodok adugi matangda section ba hairi spider na section ba haiba sidi aigi mingde yawre hairi makhoi mayamna pundana leiri base netiri amachung jekna su uriba jekna khangi netiri na spider bo makhoi mayamgi marakta pundana leiba pamde haiba se adubo mahana netiri gi puning phatharam makhoi na sum leiri ngai da makhon ama taraklami makhon si tabaga seriana yamna harawna mafam mafam khudingda paiduna satliba lalonba miyosing adu lakle haiduna paw tamba laklam asumna atiya mathakta paiduna lalonba satliba kangu ase khoina uri makoina khanaba yamna chawraba jellyfish manba paiba ngamba jiba masinaduna mafam mafam khudinga lalonba satliba lalonba nabi sing asina purakpa polam sing adu makhara putharaktuna yolam metkiana kanglopki miyosing nasu pochai sing adubu yenglami amasung leiram jekna lalonba singi leader oriba nupa asida spider bu makoina hana leramba mafam haibadi forest people singna leramba mafam aduda pubi khina ba haijiram jekna hariba wafam asi nupa asina su yari haujik jekka nitiriga lakle aduga family gi meeting ama taunabagi dama angang sing adubu khu kunduna phamtha halam masi nabi kanglop ki sanabi amani kiri di family gi oiba meeting sikaya pam kandi aduna mapana hariba wafam adu mahana pamlamdi adubu pamda mahak chu phamtharaklam jekna haidi nakhogi imaga aigana warep mama lauri warep adudi spider haujikti makhoina hana leramba high camp hariba mafam aduda doctor nomga punna leminaragan spider da nangbo lalonba lakliba nabi singna mafam aduda thilamgadoribani haidi mapagi wafam asi masa singna yaramdi jekna haidi pawna magasi spider gi phanabagini nangi marks atu sinarga nongalmdagi numit ta phawa leiba yaba nate karigumba ikhoina marks adugi battery ama charge hek ta haudrabadi nang sigedoribani maramasina nang sattaba yadabani haidi spider na aigi imung ama hairabadi subnagi nakhoi natana amata leiti maramasina mafam asida aidi nakhoi mayamga punduna leiminaningi haijaram jekna haidi adubudi ai su khangi adubu mafam asida nanga leiba haibase kudong thininga yamna oi aikoi anina sileba thabak asi nangi khwaidagi phagadawa lambi amani haidi mapana hairaba mafam asi lawakna su janinglamdi maramasina mahana haidi spider asi aigi best friend amani mak mafam amata pukiba yaro netirina mahakti makhoigi miyobegi kanglupta leigadabani hairi masidagi kirina ima nangna hainingliba adubu karamba kanglupno nangna hainingliba se spider se alien ni miyoba kanglupki jiba mani haiduna adum khanduna mahakpu nungsiba ngamde natra adubu yengu ima masidi spider ni aikhoiga hek piklingai dagi hongmin chamin narglabani spider na jekta atopa upai amatang thibiyo haijaram kirina spider asi aikhoigi imung asigi miyoi amani haidi masidagi netirina sagolaktuna kaidonungda spider imung asigi miyoi oiba yaroi haidi jekna mahakbu lalonba miyoi sing asina puduna chatkhiba haibusina khwaidagi phargani aduna mahak ngasi suksoi sodra chatlagadabani hauji ware basi loisile haidi mahaki wafam asi angang sing asina amata yaninglamdi kiri su kaplami aduga mapada ai nangbu nungside haramlaga mapanda thokri spider su saudana thokhirami lowangna haidi aigi iyamba amasu sikhrabani aduga spider su amuk mafam asidagi chatkhiba haibas aina pamdi masanupi atombi tuknasu jekta yama sauna nganglamlaga thokri background da lowaki khonjen aikhoida haidi jek salegi imung manungna matam khudimakta leiminaba haibasina aikhoigi family gi oiba pandam amani haidi masa singna saudana thokipsi ubada jek su tokpham khanglamdi aduba angang sing asibu themnabagi dama mangonda idea amadi lagli mahana mapana thoroktuna angang singda aikoi mayam punna satminaduna spider bu thilamlase hairi netiri na kirida nangna sunabo uningi hairambodu unarurase hairi jekna haidi spider thinba satpasidi aikoi gi family gi oina koiba satpa gombani yam nungai doribani masidagi saurumliba angang sing asisu jekna hairiba wafam asi yari asumna jek nitiri amusung makhoi anigi angang sing asi mafi maron sesinduna khulai paiduna laklam lalonbagi leader oriba nupa asina haidi aikoi ani na ngasai janakhiba wafam adudi supnagi miyoiba oriba angang asibu pudana chatpani nakhodi yaudi jekna aikoi na karigumba khudong thiba amata thokoloi hairami nupa asina lalonba aikoi di yamna samna lan amata yaudana sapadu pami aikoi gi jahas sida yamna phawraba lan yamna pama torok makto haibadi jek jawrabadi aikoi su lan sutnaba yauri haiduna atopa kanglop singna khangani haidi jekna torok makto haibada hojikte ai oitre haidi haibadi mahak su lan pamtre haibani aduga nangna aibu torok makthoni haiduna khallabadi ai amsung aigi loinabina nakhoina khongsanba matamda nakhoigi jahasing asibu aikoi anina ngak senduna satkani hairi
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯨꯠꯄꯥꯠ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯍꯥꯖꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯦꯁ ꯄꯤꯄꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗꯣꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯋꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯤꯌꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯋꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯋꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯁꯤꯔꯤꯌꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯖꯦꯂꯤꯐꯤꯁ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯦꯆꯔꯤꯅ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯋꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯕꯦꯛꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯋꯥꯛꯅ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯕꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯋꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯋꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯋꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯣꯋꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯝꯁ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ 5ꯔꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯣꯝꯁ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯣꯋꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝꯁ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝꯁ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯋꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ RDAꯒꯤ ꯐꯦꯁꯤꯂꯤꯇꯤꯗ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯆꯠꯄ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯦꯛ ꯁꯂꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯔꯨꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯒꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯖꯍꯥꯖꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯒꯤ ꯃꯥꯛꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯕꯦꯇꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯤꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯛꯁ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯅ ꯕꯦꯇꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯥꯐꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯆꯤꯔꯤꯅ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨ パイꯊꯔꯛꯄ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯛꯇ ꯁꯤꯔꯕ ꯀꯣꯝꯁꯀꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯇ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯅꯁꯨ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯖꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯥꯔꯝ ꯈꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯕꯥꯔꯥꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯂꯣꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯔꯦꯗꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯦꯆꯤꯔꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯂꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯞꯊꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯥꯔꯥꯡꯅ ꯃꯩ ꯆꯨꯔꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯋꯥꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯞꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯤ ꯂꯣꯋꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯁ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯇꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯖꯍꯥꯖꯇ ꯂꯪꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ
स्पाइडरना दी महाकपो मफम असिदा लैयो हाइरमे अदुबो महाना ताबा तौदना चटखरे लवाक्ति पाइदुना नोंमै कापगी ट्रेनिंग असिमदि खरा वाटलम्मी मरम असिना इक्रान असि पाइदुना नोंमै काप मतमदा महाक ताहौगदबगी तौर मतम असिदा मंक्वानगी मियोय अमना महाकि इक्रान असिदा तियन कापलकपदगी पानखरे मरम असिना महाक पाइबा ngamdabadagi taraktuna jahaz asibu samliba matek adu yanthuna leram adubu mahaki ikran aside ngaihak jalamlaba matungda makhada takhre somdena jahaz manung asida kiri tuk amasung lalonba miyoi sing asina mai chaleba matek asi muthatnaba honaduna leram matam asida mangkwan kanglup ki miyoi ama mafam asida lagle aduga lalonba miyoi ama hatokre aduga spider gusu amung hadaba honaram matam asida spider na kapatena mana nupa asigi makhori da jurami adudagi nupa asina thomdorakpadagi mahaksu laimaida leiduna taram adubu mahana mahagolaktuna nupa asigi thabakta amukka kapsilami masidagi nupa asi tuthaba hauri matam asida lalonba nupa ama laktuna mangkwani miyes batok jahaz asibu puriba belun mathak asida mangkwani miye ani laktuna belun asibu thindatuna gas thokanaba honarami madu ubada jek laktuna miye ani aduda nomai kapsunduna hatokli mahana nomai kaptuna mangkwan kangu singbu hatokliba si barang su uri madu ubada mahatingakpuna loikhri nong khakpagi mawongda akhanaba khulai amagi matondagi mangan amasung makhon puthokduna mi harpasi ubada mahakti amuke hena ngakri mamangda mahana asigumba khulai amukta ukhidri mahaki miyoi amada suicide tawduna belun asibu thugaina ba order pirami hariba bafam ase mahaki miyoi asina suyari maramasina mahana thau yarba khawma thangatlami madubo barangna aisi maini haiduna lauraga mai chaklaba tenjai ama thau aduda kapsille masidagi thau do pokhaidra nupa do mai chakle aduga belun adu tamna paitharaklam mahana paitharakliba si jekna su urami masidagi mafam asida sathina pokhaibagi thodok ama thokadore khangbadagi mahaksu selhauram adubo mai chaklaba nupa asina belun asida tasilakpana hanbadagi haujikti belun asisu sathina pokhairakli jeksu makhada yamna kana nantharaklammi adubo thori amada yanduna mahak lehauram somdana netirina mangkwani kangu singase tana duna hatoktuna lairingaida barang asi mahaki matungna tapna lumduna paisilakli aduga netiri da ten kapsilaklami masidagi netiri gi sagan asida pankre mahak haujik saina yamna kana khangli adugo thauna phabi lanmi ama oibana mamang lomda phaudorakliba tenjai adu thudektuna barangda onsinduna fight tawba haukhri haujik baranga netiriga ikran tongduna yamna kanna khanaraklami amana amabu phoidat nagadabagi tawranrakli adubo barangi ikranna thomlakpadagi netiri wanglaba mafam asidagi takhari mahana takiba asibo barangna yamna harawna jengthona lehaurami laibak phaba amana netirina tarakpa matamda paklaba una kaya amada taram aduga uri kaya amana yanbadagi laibakta yamna kanna phujingadawbadagi kalhaurami adubo mahak wanthakira jeksu mahaki ikran adu tongduna paiduna salhauri mahana netiribo koms asida kaurami adubo mahakti khumlaklamdi haujik sauraba belun asi pokharakpa ubadagi tuk spider kiri makhoi ahumsu ikran ama kauduna maduda tongduna salhauram makoina sum pairakpada lowaksu laiba uri maramasina makoina lowaki manakta paisilami matamasida lawakna su makhogi ikran asida yanduna satkri haujik sauraba jahaz asisu lalonba miyoi kaya amaga loinana umang asida tasankri kiri lowak spider makhoi ahumna paiduna lagliba ikran asisu mangkwangi miyoi amana ukhibadagi tenjai ama kablaktana johalami maramasina ikran asisu paiba ngamdabadagi makhoi mariga loinana umang asida tasankri laimaida tarakpa matamda kirigi makhong asi ikran aduna nanduna lerami madubu spider na thangatuna mateng pangbiram haujik kirigi ikran asi siba ubada mahak thawa yama nungaramdi matamasida mafam arapata miyoi kaya ama lau khongbagi makhon taraklam laibak thiribadi tanja asida spider gi exopek asisu battery losilakpadagi khonglaklam maramasina mahana lawakta atopa full charge taraba battery adu jahaz manga yahore madu larusi hairam asumna makhoi anina atopa battery adu laruna ba lakku matamda arapada masing yamlaba mangkwani kangu sing laibu uri lawakna mahaki scope adu thanduna yengba matamda lalonba miyoi sing adubu mangkwangi miyoi singna hatoklami madu ubada mahana sauning man khiduna ngangduna leram adubu hauji mahana khwadi ngakwa karigamba ama uri madudi barangna atopa lalonba miyoi amabu mahaki kuru aduga samjinaduna miyoi adubu pangthahalaba matungda miyoi adugi kuru adubu kakthatuna hatokre masidagi ekhoina su khangli barang hariba nupi asi yama tamthiba atopa nabi singi kuruga mahaki kuruga samjinaduna miyoi adubu pangthahanbata natana paralyze power tawhanba ngammi haibase haujik mangkwangi miyoi anina lowak amasung spider bu uthokre masidagi makhoi anina laireba maikai adomda mangkwangi miyoi sing adu loina chelaklam maramasina lowak amasung spider na kiri amasung tuk tasu mangkwangi miyoi sing lakle aduna mafam asi yam thuna thadoktuna chelawrase haibadagi senkhirami haujik makhoi mari yamna kana senkre matungdana mangkwangi miyoi ani asina yamna kana tanaraklibani adubo lowak asi selambadagi khudi thidana ture matamasida mangkwangi miyoi ani asisu lagle miyoi ani asina lowak pu hek hat ke haduna tawbuga maki nongmai aduna kaptuna miyoi ani adubo
hatokre aduga amuk yamna kana senkirammi hauzik kwarisu mahaki khongbu asiga irang tholiba mafam asida yopsilaklammi somdana mangkwangi miyoising asi laktuna makhoigi team asi haksang adubu yengduna leram makhoi yamna ngaklammi siriba miyoi asigi haksangda karigamba makhan amatagi thang tenjaina singba amata udi adubu miyoi asigi haksang asidi soklammi aduga karigamba pasak ama phawdokhibagi mamidi urami matamasida makhoigi leader oriba barang lakli mahak si mangkwan kanglup ki oina sahik amani haibadi maibi amani mahak laktuna siriba miyoi asidagi nongmai maru ama kothoklam aduga mayana siktuna yenglammi nongmai maru asi mahanadi hana amukta ukijbani maramasna yamna ngakpa pharammi masidagi makhoigi miyoi ani hatoklam liba khulai adu launabagi damak lawaki timbu tanaraklammi makoina sum tanarakpada lawak amasung masin manaw selibasi ui masidagi barangna makoibu phaw haidana mahaki timda order pirami lawakna so barangi miyoi sing adu uri maramasina makoi yama thuna chenaba hairam makoina sum selakpada mangda turen ama thengnari turen aduda makoi khudimak loina kumthaduna isial aduda tawthakirami masan nupi tukti turen asida kumtharakpa matamda yamna kirami aduna lawakpu adum kauduna lerami masidagi lawakna haidi nangna karisu kiganu ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯄꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯇꯨꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯨꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔ ꯂꯋꯥꯛꯇꯨ ꯀꯤꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗꯦ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯋꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯝꯁꯀꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯋꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯁ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯇꯤꯔꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯇꯤꯔꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯇꯤꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯖꯦꯛꯇꯤ ꯅꯤꯇꯤꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯆꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯏꯔꯩ ꯈꯔ ꯇꯞꯄ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯤꯔꯤꯅ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯂꯤ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯤꯔꯤꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯏꯄꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯒꯤ ꯃꯥꯛꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯇꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯤꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯋꯥꯛꯇ ꯍꯪꯂꯛ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯀꯤꯔꯤꯅ ꯂꯋꯥꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯒꯤ ꯕꯦꯇꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯤꯔꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯒꯤ ꯐꯨꯜ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯦꯛꯖꯣꯄꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯟꯁꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯐꯨꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯇꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯚꯇꯥꯔ ꯄꯥꯔꯠ 2ꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯀ ꯖꯦꯛꯀ ꯈꯟꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯇꯤꯔꯤꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯇꯤꯔꯤꯕꯨ ꯇꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯩꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯖꯦꯛ ꯁꯂꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯦꯁ ꯄꯤꯄꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯅꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯨꯔꯨ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯪꯊꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯒꯤ ꯃꯥꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯜꯁꯇ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯂꯤ ꯂꯥꯏꯜꯁꯅ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯇꯔꯤ ꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯅ ꯎꯞꯈꯤꯕ ꯃꯥꯛꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯦꯇꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ
Karigumba as people na angang sing adubu phakrabadi spider do nang na amuk hana uba phangloroi aduna angang sing do thirurase hairi quaris na masidagi jekta angang sing adugi lambi nang atakpa ngamgadra hangli lines na aikhoigi mission di supnagi jek ko phaba sini aduna hojikti jek pharabani na hallase hairi adubu quaris ti mahaki masanapa spider bu kaningbadagi jek na hari baba phamadu yare marmasina jek na mahaki pulliba khut adu thado ko hairi masimadi quaris na yaramdi asumna makhoi ahum jek na lusingduna angang sing adugi khongul Hauzik angang sing asisu atopa nakal amada ngasai makhoina tonglakhiba jahas adu thiduna laglibani matam asida spider gi marks asigi battery su losilakpadagi yamna thuna khonglaklam mahak hauzik sor honba yamna waba haurakle asum selakpada mahak wakhan chodina tuwasa hauraklam masidagi makhoina su khangli spider gi phibam masi yamma lusilakli athuwa matamda battery full harba exopack adu silhautrabadi mahak sodana sirgan kirina spider da sor tamna honduna oxygen khara khaktuna thammo haibirami aduga lowakta spider bu puhallami asumna makhoi yamma thuna amuka senkri somduna nechiri su yamna wana ikran asi thauduna laklibani mahana gyan mangduna ikran asidagi tahaudana ba makhut asi thauri amana saban asida yamna kana kisilam jekna su angang sing na kumtha khiba turen asi thengnare napi sing loina tiekuna laibasi ubada makhoina angang sing asi turen da kumtha khre haiba khanglam maramasina makhoi ahumna muk turen asigi isena tawtha khiba maikai asomna satkhiram somdana lowakna spider bu poduna yamna kana selakli adubu spider gi marks asigi battery loigata ba khajikta ngairi maramasina mahak lowakta konmu phawba ngamdabada maram oduna makhara taraklam mawong asi ubata kiri di kappa hawrakli mahana kaptuna makhoigi lairembi oiriba ewada masigi miyoiba asida de kanbiyu haiduna haijaram adubu lowakna spider bu amuk thangatuna haujik laison tinson tawbagi matam natte haiduna satnaba tawi adubu haujik mafam asida ato kirini hariba asengba thawai haiduna khangnariba maru osi pairakli hariba maru osi pendorada lairiba tree of soul haiduna khangnariba sikraba nabi singa pau phonganba ngamba panbi adugi maruni maramasina maru sing asibu asengba nabi amagi thawai haiduna makhona khanara hariba maru sing asina tongan ba lairembi ewagi message kaya amapi haibadi avatar part 1 dana neterina jekpu hatke tawbada hariba maru asina netiri gi tenjai matuna tongduna jekpu hatnaba haiduna paujen pikhi aduna mafam asida hariba asengba maru asina pairakpa haibase lairembi ewana karigumba paujen ama pirak libani haiduna kirina khalam maramasina mahana mafam aduda lairiba unawana singadu sengdoktuna umang asigi ura adu thiram aduga lowakta spider bu mafam asida purak o hairami tawribasi lowaknadi matam leitre aduna khara thuna salaunaba tawse hairam masidagi kirina aina haribasi taw haiduna yama sauna ewa lairembigi khonjenda oina wa ngangaklammi madu ubada lowakti ngakre mahaksu pakhatuna spider bu kirina sengdoliba uri mathak asida thamle hauzik kirigi kuru matonda yariba kui asi ura sing asida samlinakri aduga pairakliba asengba thawai gi maru adu phaduna masa singdu thadatle aduga spider gi machin manungda namduna josel halam matam asida lawakti karinu nangna tawribadu haiduna pakhatuna kirida hanglam kirina lawakta haidi aisu aina tawribasi karino haiba isana khangdri adubu asuma tawrabadi spider bu kanma ngamgani haibase aigi thamoida ithilama phawi hairi marmasina aihak ewa lairembiga paw phongnaba ngamdre nahak tuminna amukta layu hairami masidagi lawaktu saudun hagotkri hauzik kirina mit usinduna laison tinson tawba hauri matam asida ura sing asisu mai ngan thokba hauraklam masina takpadi hauzik kiri asi ewa lairembiga paw phawnaba haure haiba takpani mai ngan thoroliba asi ubada tuksu lawakpu kauduna jenghalam lawaksu kirina tawribasi ubada adukamatik ngakpa phauri maramdi mahana tawriba thabak asi supnagi sahik sing khaktana tawba ngamba thabak amani hauzik kirina laison tinson jamna kana tawbadagi ura sing asidagi masing yamlaba mycelium kaya ama spider gi masada kakhatpa haurakli matam asida spider gi battery asisu loigadaba khachikta ngaibadagi leptana khongba haruklami adubu kirina mahaki marks asi lauthoko hairi lawakti wahai edu tabada ngakpa phaurambi kirina hairi mahak sur honba ngamdre aduna yamma thuna lauthoklo hairaklam masidagi lawaksu pakhatuna sat lauthokli hauzik spider gi masa asi mycelium mayam asina pulap oina kupsinkre mahaki naton amasung machine dasu sangsinduna lungs saukre masidagi kirina yamna wana ngangmaga loinana masa asi phara haiduna ewa lairembi bu kauduna spider bu kanbina ba haiduna yamna kana haijarami asumna matam khara haukre tuk amasung lawakti tumthadana leramli matam asi phawba kiridi laison tawduna adum leramli maki masa asi haujikti yamna wabaga loinana angakpagi matau ama haibada oiraktuna law khongba haruli masidagi lawaksu mikap thoroktuna kirina ura singda samlebadu thadatlami
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯔꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯑꯦꯋꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯎꯔꯥ ꯋꯥꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯛꯁ ꯑꯁꯤ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯦꯟꯗꯣꯔꯥꯒꯤ ꯍꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯡꯗꯅꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯤꯔꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯅꯁꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯇꯤꯟꯖꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯔꯦꯗꯔ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯐꯨꯊꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯅ ꯄꯦꯟꯗꯣꯔꯥꯒꯤ ꯍꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯕꯔꯥꯡꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯦꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯁꯨ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯔꯦꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯅ ꯃꯥꯛꯁ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯇ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯂꯤ ꯀꯤꯔꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯦꯋꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯋꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯧꯕꯗꯤ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯋꯥꯕꯨ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯦꯋꯥꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯤꯔꯤꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯦꯋꯥꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯇꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯋꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯂꯋꯥꯛꯇ ꯃꯔꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯖꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯁꯨ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯕꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ ꯖꯦꯛꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯀꯤ ꯁꯝꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯝꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨꯁꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯦꯔꯥꯂꯥꯏꯁ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯝꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯟꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯞꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯒꯖꯤꯟꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯞꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯝ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯔꯥꯡꯅꯁꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯟ ꯍꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯄꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯕꯥꯂꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ
mahak saina yamna khambga lana ikrar mathakta ki taraklam mahak lakpasi mafam asida lairiba miyo sing asi loina ure maram asina emergency operation ama tauna bagi tamak base manung da pusinkri somdana lanpha oina phar liba nabi sing asibu bali tawduna hatok na bagi tamak mangkwan khanguna yamna lang khebaga loina mai marak asida aza puja tawduna leram makoina lanpha sing asibu atuk matik setna makhong mukut phajina thamlambi baragna mahaki miye amada akhana batrak khara kapsilami aduga mahaki makhuta yarba mit ki jekleba lai adu jenghanduna miye aduba punga ngaholam hauzik kirina ura amada mahaki samdon adu lona samjile aduga mafam ajuda hauriba lai amubu control toram lai asida hu selaba machin tumlaba posak kayama yawrammi machin tumlaba posak sing adubu kirina mangkwani miyo sing asida lona kapsilaklam masidagi miyo sing ase khap khap chingduna mafam asida loina wandakri nakan amadana mangkwan gi miyo sing asida yamna harauduna mai marak asida song songduna lairiban